بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Leson nimero 22, parti nimero 2. Apre ki yer nou finn aprann konsernan nou lamor, konsernan nou dafann, e kouma nou bann aksion zot pou protez nou dan kabar, e answit kouma pou ete sitiasion kan Israfil alayhi salam pou soufle tronpet, e osi kan bann dimoun pou resisite lor enn gran laplenn. Alor, imazinn nou, tou kreatir, depi koumansman lakreasion ziska sa zour la, pou rasanble lor enn sel laplenn. Kan nou pe koz kreatir, li imin, li bann zanimo osi. E la, dan sa moman la, dan sa moman presi la, nou pou ena boukou regre. E tou kiksoz pou et revele, pa pou ena sekre dan sa moman la. E tou dimoun pou tom dan limilite, parski zot ariv enn zour kot zot pena kontrol, zot finn trouv zot mem azenou. Bann ki fer pese, zot pou viv enn moman dorer, e bann tiran e bann opreser, zot pou terifie par sa moman la. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dir, li pou fer enn anons ki mwa, se mwa ki lerwa. Se pou sa ki nou dir, Maliki yawmiddin. Hein, lerwa de sa zour la. Answit, li pou dir, kot bann lerwa lor sa later la? Alor, pou ena boukou, finn ena boukou lerwa, pou ena boukou lerwa ki pou deklar larwayote lor sa later la, pou deklar pwisans lor sa later la. La, dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer anons, pou fer apel a sa bann ki ti pe deklar larwayote lor sa later la. Insan pou sove depi so frer, so fami, so madam, so paran, so zanfan, zis bann moumin, bann bon mousalman, dan sa moman de detres la, bann anz pou vinn zwenn zot e pou kalme zot lespri dan sa moman de panik la. Mem bann profet, alayhimussalam, zot pou ena laper dan sa moman la. Bann dimoun dezespereman, zot pou rod enn sekour oubien enn personn pou intersed pou zot. Zot pou al ver tou bann profet ki ena. E zot pou dir, zot pou demann sa bann profet la pou pled pou zot, ki afin omwin dan sa moman la, sitan li pou intans, ki omwin koumans par zizman. Pa pe dir, pa pe demann pardon la, pe dir omwin koumans par zizman, parski sa moman la li tro intans. E sak profet pou refiz pou intersede, eksepte nou profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li pou rant dan sijda e li pou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki soulaz soufrans de sa bann dimoun la. E la, so reket, li pou aksepte, e lerla zizman pou koumanse. E la, dan sa zour la, lakreasion pou debout devan so Rab, devan Rab de sa liniver la, e zot pou fer fas a bann kont ki bizin rande pou bann bon aksion ki zot finn fer e pou bann move aksion ki zot finn fer. Ena pou rant dan Jannat san rann kont. Inshallah, nou tom parti sa bann personn la. Me ena pou rant dan Jannat avek enn kont ki pou fer fasil, me osi ena sertin ki pou, me osi pou ena sertin ki pou bizin rann kont, kouma nou dir, sou pou sou, minit pou minit. Vedir, pa pou ena sans pou sa dimoun la, li pou bizin rann kont bout an bout. Alor, sa zour la, limanite pou gout enn lazistis ki parfe. Sakenn pou gagn so hak. Personn pa pou kokin hak so kamarad kouma nou fer lor sa dunya la. Nanye pa pou kasiet depi Allah subhanahu wa ta'ala. Bann anz pou temwagn kont nou. Later kot nou finn marse pou temwagn kont nou. Nou bann parti lekor avek ki nou finn grandi ziska ki nou finn vieyi, nou finn mor, sa parti lekor la pou temwagn kont nou. Nou pou et kestione pou bann faver ki nou finn gagn lor sa dunya la, Parmi pou dir nou kouma nou finn depans sa lavi ki finn donn nou la, sa 60 an la, 70 bann ane ki nou finn gagne la, kouma nou finn depans sa, kouma nou finn depans nou rises, sa bann milion ki finn donn nou la, e kouma nou finn depans sa, e osi kouma nou finn depans konesans ki nou finn gagne. Kan nou pe dir zeneralman konesans, nou dir li plito konesans de din. Ou finn gagn konesans de din ki sa bon, sa pa bon, me selman twa, kouma to finn fer kan to finn trouv sa pa bon, lot la la pa bon? Ki swa to finn fer ladan? Eski to finn servi to konesans, to lintelizans, e osi kouma to finn servi sa lekor la, sa blessing ki to finn gagne, sa faver dan enn lekor parfe, enn lespri parfe, enn lizie parfe, enn nene parfe, enn labous parfe, ensi de swit. Kouma nou finn servi sa faver la? E premie kiksoz ki nou pou rann kont, vous autres, nou tou nou konn li tre bien. Premie kiksoz, premie aksion ki nou pou rann kont, se namaz, vous autres. Si namaz, nou fer li, pli divan nou pou fer li. E answit de sa, pou donn nou nou bann liv de kont. Nou bann liv de kont, li kontenir tou seki nou finn fer, tou seki nou finn dir, nanye pa marke ladan. Pa pou ena okenn erer, nanye pa pou marke. E si nou finn gagn nou liv dan lame gos, vous autres, nou pou ena gran regre e nou pou swete ki nou mor dan sa moman la. Nou pa pou swet pou viv dan sa moman la. Parski eternelman nou fini tase, kouma nou dir. Answit, selwi ki gagn so liv dan so lame kote drwat, e sa personn la, li pou bien kontan e so figir, so vizaz pou eklere avek kontantman. Answit, nou pou ariv lor balans, balans pou et prezante, kot nou bann aksion mintnan pou et peze, nou bann aksion pou peze. Si nou balans kote drwat, bon aksion, li pli lour ki kote gos, inshallah, nou rant dan Jannat. E selwi ki so balans kote move aksion pli for, pli lour, alor sa personn la pou trenn li par so vizaz, pou zet li dan Jahannam. Otour de sa kaos la, de sa zour ki li pou bien difisil la, nou bann moumin, inshallah, nou pou gagn rekonfor avek nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki pou intersed pou so oummat, bann anz, bann profet, e osi bann bon moumin, zot pou gagn permision pou fer intersesion pou bann mousalman. Kan nou pe dir bann bon moumin, par exanp, nou dir bann seki shahid, bann martir. Pareyman, nou bann bon aksion, vous autres, bann bon aksion ki nou pe ranpli dan Ramadan la, sa bann bon aksion la, zot pou fer intersesion pou nou. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith Ahmad ki roza e Koran, zot pou intersed pou enn serviter zour Qiyama. Roza, li pou dir a Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "O Allah, mo finn anpes li pou manze, e mo finn anpes li pou manze, e mo finn anpes li pou al ver so bann dezir pandan lazourne. Alor, aksepte mo intersesion de mo kote." Koran, li pou dir mintnan, "Mo finn anpes li pou dormi lanwit parski li ti pe lir Koran. Alor, aksepte mo intersesion de mo kote." E answit, toulede intersesion, inshallah, pou aksepte. Inshallah, nou osi, nou anvi trouv noumem dan sa kategori kot nou gagn intersesion de Koran e roza. Amin. Sa zour la, sitan li pou intans, pou ena enn saler ki tre intans, e osi sa moman la, li pou bien long. Nou pou mank pasians. Pou ariv enn moman, parey kouma yer nou dir, sitan pou transpire, ena pou nwaye dan zot transpirasion. Me la osi pou ariv enn sertenn sitiasion kot laswaf pou intansifie, kot bann moumin, zot pou gagn swaf. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, par so mizerikord, li pou les bann moumin bwar dan Hawd Kawthar, kouma nou dir, basin de Kawthar. Sak profet pou ena zot prop basin. Me nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li gagn kom kado Hawd Kawthar. Sa Hawd la, sa basin de Kawthar la, so delo, so konteni ladan, li, kouma dir, enn delo pli blan ki dimiel, ki dile, li pli dou ki dimiel, e so parfin li pli bon ki misk. E sa bann kap oubien sa bann bol ki nou pou bwar ladan la, li depi lor e larzan, e li pou eklere, kouma dir, kouma bann zetwal, e li pou kantite bann zetwal dan lesiel. Vedir sa kantite pou ena boul la, li kantite zetwal dan lesiel. E se enn personn, kan li bwar depi sa basin la, li pa pou rekonn sa kiksoz ki apel laswaf la. Vedir, li pa pou reswaf zame. Avan ki nou ariv nou destinasion final, nou pou pas par Sirat. Par Sirat, pon Sirat, oubien nou dir li poul Sirat, mo panse. Sa pon Sirat la, se enn pon ki pou pas lor Jahannam. Li pli finn ki enn seve e li pli fite ki enn lepe. Tou dimoun pou bizin pas par sa. E sakenn pou gagn nour, nou pou gagn lalimier selon nou bon aksion. Kantite bon aksion nou fer, nou pou gagn limier, nou pou gagn limier dan sa moman la. Pli nou lalimier li intans, pli nou pou pas sa pon la pli vit. Alor, kelke bann moumin, zot pou pas sa pon la avek enn batman lizie. Inshallah, nou bizin ladan nou osi. E ena ki pou pas li vites zekler, ena ki pou galere, kouma nou dir, pou fer mem zefor pou pas lor la, ena ki pou ranpe lor la. Me selman, kan nou pe trouv sa bann sitiasion la, se according to your deeds. Hein, selon seki to'nn fer, samem to pou gagne. Par kont, boukou mintnan, boukou ki pa pou reisi mem pase, parski lor sa pon Sirat la, pou ena bann gro pike, pou ena bann krose lor sa pon la, ki li, kan ou pe pase, li pou vini, li pou ramas ou. Letan li ramas ou koumsa, li zet ou dan Jahannam. Allah protez nou kont sa sitiasion la. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pou la, li pou get so ummat pe pase. Li pe get so ummat pe pase, e answit li dir, Allah, o Allah, akord zot sekirite. Akord, kan nou pe pase, akord zot sekirite pou, kouma dir, nou reisi al lot kote, sin e sof. Kan nou finn fini pas sa pon la, 90% finn termine, me 10% la reste tre inportan. Pou ena enn lot pon ki nou pou bizin pase, e se nou dernie parti, sa pon la nou apel li Qantara. Alor, sa pon la, kan nou pou fini pas sa pon la, sa plas la, nou pou bizin, tou problem ki nou finn gagn lor dounia, avek nou frer mousalman, nou pou bizin regle sa laba. Nou pou bizin regle sa laba. E answit, kifer nou bizin regle sa laba? Parski nou bizin rant dan Jannat avek enn leker prop. Alor, se pou sa ki nou bizin fini regle sa bann kiksoz la laba mem. Enn fwa ki nou leker finn prop, lerla nou finn pare pou rant dan sa plas eternel de paradi la, nou destinasion final. Alor, Ramadan, se enn lokazion, sirtou konsernan sa bout kot nou bizin regle nou bann sitiasion avek nou frer mousalman. Prefer nou regle sa isi ki nou al regle sa laba. Isi, ou kapav dir li, fer mwa maf, sorry, mo dwa twa tan kas, mo pe retourn twa, oubien mo pe eskiz twa pou tel zafer. Prefer ou fer tousala isi, parski laba ena enn sel mone laba. Bizin pey avek bon aksion. Oubien li lekontrer, si nou pena bon aksion, ou pran so move aksion. Alor, se pou sa ki nou fer enn zefor ki Ramadan inn vini, nou finn fer namaz kot a kot, zepol avek zepol, zour Eid, nou pou bien kontan, nou pou zwenn nou bann frer, nou pou may nou bann frer. Alor, fer maf tou bann kiksoz ki finn arive. Dounia li tanporer sa, vous autres. Fer maf tou kiksoz ki finn arive avek nou frer mousalman e nou viv bien, inshallah, afin ki kan nou pe al dan sa destinasion la, nou pe al fasilman, nou pe rant dan Jannat. Nou dir Allah subhanahu wa ta'ala, ki dan sa mwa Ramadan la, dan sa mwa beni la, aksepte nou pou gagn nou liv de kont dan nou lame kote drwat, ki aksepte nou pou bwar dan basin de Kawthar, e ki osi aksepte nou pou pas lor pon Sirat avek enn vites batman lizie. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.